Сәлем әлем, ардың әлеміне қош келдіңіздер. Қалайсыңдар, орналарым, бүгінгі конкурсымызға комментария қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Достар, бүгін біз күшті бір отельдеміз. Бүгін бізде отдых настоящий. Және де біз бір орынды бронировать алдық. Біз қазір сол комнатадамыз. И осы комнатаға мен сіздерге рум тур түсірейін деп шештім. Так что сіздер осы видеоға лайк басып, өздеріңіз пікірлеріңізді комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Ал ланса, біз бастаймыз. Достар, мына обычно гардероб ішінде киім, аяқ киімсің барлығы міне. Обычно гардероб, но әрбір отельде бар ғой. Так что сразу кухняны көрсеткім келіп тұр мен сіздерге. Кеттік, кеттік, кеттік. Вау! Бұл жерде осындай мынандай орындық, ну, мынандай обычная вещь. Чайник. Күшті. Микроволновка, мында барлығында. И оның сыртында мындай жауап қоятын мышка. О, и төрт су, арзу, реклама шығар, арзу, арзуға. Сосын мына жерде кристалл қанттары, және де кофе мен чай. Салфеткалар, және де ең қазақтысы осындай әдемі кружкалар, және де тарелкалар. Ну и мындай бокалдар, и кран! Астында мынандай бір шкафтар, ішінде кружоктар. Вот мына жаққа бірдеңке салуға болады, например, тамақтар сондай. И мына жерде холодильник, самый главный нәрсе. Ішінде тоже екі су, арзу, и мынандай қатты морозильник. Қазір біз өзіміз алып келген заттарымызды осы жерге орналастыратын боламыз. Достар, мен сіздерге айтқандай, қазір мен өзімізге алып келген заттарды қоятын боламын. Так. Чипсы. Так, да, чипсы. Только бы чипсы на жир, а что как-то? А что как-то? Ой-ой, не сильные. Да. Машмеллоу. Агуша. Мен өзіме алдым осы агуша. Киндер сюрприз. Агуша қасынан. Шуда агушаның қасынан. Мен ақы сөп бірдім. Тук. Сөк емес сөк емес. Мен ақы сұлы ғазларым бірді. Орлы ма асына қарай. Сізді қыстарым бар. Мамбо. Ой, мен ақы қолы. Мамбо. Мамбоны. Тұрмен қағай. Викс и Скитлз. Болды, менде қазір бір идея бар. Насу маған қасын көресіздер не істейтінді. Но мен сіздерге бірақ оны көрсетпеймін. Давайте енді көрсетем қалай жасағанды. Міне, мен бұлай орналастырдым. Мына жақта крабовый чипсы, мына жақта ашық қалып қойған чипсы, міне тарелка тұр астында. Маршмеллоу, орео, твикс, скитлс, мамбо. Үш су, тук, киндер сюрприз, чудо, екі агуша. Болды. Бәрі дайын. А, ой, келма. Енді мына жерге ажыр түсіріп кетейін. Мына жерде туалет бар. Өте күшті. Просторный. Бұл душы. Просим не әнекке сүйімдіңдеріңізді сұраймыз. Лас сүйімдіңдеріңізді едінге лақ салыңызды. Мәңінде дәрет алатын жер. Мәңінде раковина. Сабында. Және де ұзынмай. Шоқ қасылай. И мына жерде туалет қар. Обычно и фен. Мынандай орам болар. Үйге қызықтысы мынандай әдемі халаттар. Өте әдемі ағындары. Ну и туалет, конечно.
прозрачный, блин, крыкаса, прозрачный, вот трасса была. Смелится. Еще на ладно, крыльчулер надо икен. Кшкинты. Мне алдын дыға атылды, қамал қалдым бірді туалетінде. Мамам бір кез қаған кезе. Келесім. На жерде осындай шықа, андай киім, сондай заттарды саладым. Бірақ біз оған ешінке саламадық. Алмай қойын. На жерде табуретка, андай мұхалдың сумкасы. И самый главный мен заттарым. Ну и мамам тоже. Ну и самый мой любимый. Бұл бөсек. Бұл диванға. Айша кеміз жатамыз. Бұл жерде комплектно дай тапочки берілген, зубная щетка и паста, орамал и плед. Дай сой барлық төсетілген. Және де, біз сені алғандықтан мәйхат тағы да бір рәст. И, короче, бір төсек берді. У меня тоже, мне зубочистка, ой, зубочистка, зубная щетка, паста, дай тапочка и орамал. Ең әдемісі ол мен мына орындық отырып шешуге болады. Және де ең әдемісі балкон кіруге болады ішіне. Опа. Кетіп кіреміз. Вау. Опа. Кеттік, кеттік, ой, мен сөйтіп кетмей. Бұзай екен дала. Нам было такое. Офигеть, ты че? Ты че, Алмаза? Дала уйти сух, еще бы жили бассейн бар. Дала сух, та бассейн, кетсу индиктором с лобос. Жанди, ар-ара, бізде нандай небольшой стол, бұл жерде мен киімдерім орналасқан. Кітап құлап қалды. Мен, кстати, жылда жарты бет оқытадым. Заттарым, Фатиманың пони, тағы да бір орынды. Және де телевизор. Телевизорда екі пункт бар екен. Қапырт олсайын. Әңкі-бәңкі бір, әңкі-бәңкі бір. Сен ұрым. Әйтіп бұл кеткі. Келесі мұна қолында. Әнді бәйқа кіреміз көп. Бірінші мәт жерде мамам мен папам жататын бөлме. Бұл өзі шкаф. Өте үлкен. Ал бізге почему-то шкаф көрінмеді. Тоже шкаф обычный. Бұл жылы ғана бешті қалар емес, андай бұқтейтін кемдерді салған. Ең үлкен төсек! Яқтай сылайын қосынай. Мен жүрі қарамызай қандай бір көрін. Емі алып көтем нәді. Сенің түк көрмеген досың. Он бұрын сілерді екен қоп құрмаған бірді. Көрмеген досым. Мен жерде тоже самай. Заттар, чумадан. И тоже самай мұнағы тапочка, нау и орамал. Бұл жерде тоже біреу жатат. Келесі бізде мұна жерде мұндай табуреточка. Походу мен мұнағы жатам. Бұл бұрсы мұнағы айтсам табуретка бар. Мен аяқты бар ғой, сөйлет салып кітап оқысам болады. Мұндай шкафтар, Фатиман кітабы, телефон. Завтраки, закусы, горячие напитки и мой бір блокнот, который ішінде бабында спасалай. Айна сосын. Димбат. Зеркало, зеркало, скажи, кто красивый? А уже самая красивая! Ну, самая красивая. Аружан, кайдасын? Аяқтайык видеоны. Жай, достар, мен сіздерге көрсеттім. Сіздер де осы жерге келдіңіздер. Реклама мене? Жоқ. Просто күшті екен. Осыма өзің өзіміз аяқталды. Осы жерге дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Біз сізді қатты жақсы көреміз. Олай болса, қош сау болыңыздар.